Blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vijekove vjekova. Gospode Bože naš, moje srce, radnosti naše Bogorodice i svih svetih dela ruku naših nedostojnih slugu Tvojeg upravi i udostojne da u svemu gađamo Tvoje dobrote. Daj blagoslovena i preproslanjena moć carstva Tvoga, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vijekove vijekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Blagosloven si Gospode Bože, sadržitelju izvore dobara, sunce pravde, koji si onima u tami zasijao svjetlo spasenja javljanjem jedinorodnog Sina Tvoga i Boga našega, koji si nama nedostojnima darovao blaženo očišćenje o svetom krštenju i božanstveno osvećenje u životvorno pomazanje. Ti si sada blagoizvolio da ponovo rodiš vodom i duhom slugu Tvoga, no sačuvaj ga u Tvom osvećenju, čvrsti pravoslavnoj vjeri, izbavi od nečastivoga i svih zamki njegovih i spasonosnim strahom kojim sačuvaju čistoti, pravdi, dušu njegovu, da bi u svakom dijelu i riječi, ugađajući tebi, postao sin i naslednik nebeskog carstva Tvoga. Jer si ti, Bog naš, Bog koji miluje i spasava, jer i slavu uznosim Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vijekove vijekova. Govorite amin, pečat dara Duha Svetoga, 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 amin. Gospode vladiku života moga koji su stanovići vojske angela, angela, učini da shodom našim bude posveti Tvojeg angela i da s nama slavoslove Tvoju blagost, jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek ove vijekove. Thank you.
Zlati mučenici, ženom je stradala čestovavše, vjenčavše sja, molite svako Gospodu pomilovati sa dušom našim. Slava tebi, Hriste Bože, u njoj upravi molitve naše i primi narod koji ti u vjeri kliče, spasi nas Bože naš. Zvisite vrata vrhove svoje, uzvisite se vrata vječna i ući će car slave. Stoji u veće slave nego Mojsije, kao što već u častu doma i bure koji ga je se gradio, jer je svaki dom sazidan od nekoga, a onaj koji je sve sazda. I pristupivši reče im Isus govoreći, dade mi se svaka vlast na nebu i na zemlji. Idite dakle i naučite sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha,
učeći da drže sve što sam vam zapovjedio. I evo ja sam sa vama. Recimo, svi sve duše i od svega ume svoga, recimo. Gospode, pomiluj. Gospode, svedržitelju Bože, Otaca naših, volimo ti se usliši, pomiluj. Pa našeg Grigorija i za svo Hristo braću našu, još se molimo za braću našu, sveštenike, đakone. Za sve u Hristu, bratstvo naše, još se molimo za milo, život, mir, zdravlje, spasenje. Pokođenje, oproštaj, otpuštenje grijehova, slugu Boži i braće ovoga svetoga hrama. Još se molimo za blažene, nezaboravne, svete patrijarhe, pravoslavne, za blagočestive careve, blagovjerne carice, za osnivače ovoga svetoga hrama i za sve do sada preminule pravoslavne oce i braću našu, koji ovde počivaju za pravoslavne svuda, još se molimo za one koji plodove donose i dobrotvore u svetom i svečasnom hramu ome. Za one koji se trude, koji pjevaju za prisutni narod, koji očekuje od tebe veliku i bogatu milost. Opet i opet u miru, Gospodu, se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodat. Vjerni narod, Bogom čuvane patrije Zakonsko, Hercegovačke i Primorske, sve sluge Božije koje podigoše ovaj sveti hram, ktitore, priložnike, osnivače, obnovitelje, ukrasitelje ovog svetoga hrama, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i sve bolesnike, paćenike, sužne, siročad, izbjeglice, u logorima i tamnicama namučene, sve one koje milost, pomoć i zaštitu Božiju mole, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, vas i sve hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome. Gospode najsvetijeg patrijarha našeg Irineja i tog episkopa našega Grigorija i daruj ga svetim tvojim crkvama. One koji se sjećaju sirotinje i na sve nas niskošni milost tvojeg. Daj nam da jednim ustima i jednim srcem slavimo i pjevamo prečasno i veličanstveno ime. Da li sve toga bih potomovno se?
baš da budem objektivan i da ne budem subjektivan, a to ne priliči baš, jer Milisav je ne samo dobar hrišćan. Da Bog da da svako vaše srce i vašu dušu i vaše tijelo dotakne blagodat i milost Božja kao što je dotakla dušu i tijelo i srce Svete Marije Magdalene. Amin. Bože daj. Uvaženi vladiko, časni oci, poštovani načelniče opštine Nevesinje, gospodo političari, predstavnici stranaka neveski, dragi prijatelji, komšije, rodbino, svi koji ste danas došli da veličate našu slavu. Ljeta gospodnje 2017. godine vladika nam dade blagoslov za gradnju hrama. Okrišimo se i dogovorišmo i za godinu dana, kako vidite, napravili smo ovo lijepo zdanje. Hvala vladiki na svemu što je uradio u našoj eparhiji, u mom Mostaru, u mom Nevesinju. Ovim putem se zahvaljujem na svemu i u me mještana sela Bukorići uručujem mu jednu ikonu na sve što je uradio i učinio za Hercegovinu i naš narod. Izvolite. Amin. Bože, živjeli braćo i sestri. Sve bi vas pozdravio i pozvao da svratite poslije u šator gdje će biti posluženje. Hvala vam svima. Živjeli od slave Višnje Božije koja može nam pomogne. Neka nam na zdravlje bude ova molitva i neka nam bude sretno svještanje ovog hrama koji ovdje blista pred nama. Hvala svima koji su na bilo koji način učestvovali da ovih hram ovako zablista. Mi se kao domaćini jako lijepo osjećamo, a isto tako pozivam i naše goste da se tako lijepo osjećaju kao i mi, kao i naše opštinsko rukovodstvo i naše sveštenstvo. Jer ovo je hram Srpske pravoslavne crkve, što znači da je to hram sviju nas. U to ime živjeli svi redom i neka nam bude sretna ova slava. Živjeli zdravo bili od lijepe slave Božije koja može da nam pomoći. Živjeli Kukorići, živjeli Ćukasovići, živjeli Blantići i svi redom, desno i lijevo, sve vam bilo sretno i lijevo. Kome ću sad? Blantiću, neću žitu, hajde, brate. Srni gavra svete o srpskoj zemlji nezvelje dolete o mili Bože nisam ga ni slutio izvor vodu moju je zamutio. Kosovo, Rado i Metohija.
Ma non mettere la soglia,